No thawj zaug thaiv hnab paj ntaub, yav tag los kuj thaiv thaiv cov hnab paj ntaub siab, thaiv cov tawv laug nws thaiv yooj yim thiab thaiv ib txheej xwb na yom. Ces zaum no ho yuav los thaiv cov paj ntaub qwj thiab ho yog paj ntaub qwj mov na yom, mas thaiv nyuaj nyuaj kawg. Tsis paub tias cov lawv txawj txawj thaiv lawv ho thaiv li cas na yom, tab sis mas yus tsis tau thaiv dua ces yus tsis paub tias lawv thaiv li cas thiaj tau kom lub plawv zoo zoo nkauj na. Ces thaiv rhuav thaiv rhuav lam ua tau li no, yuav ua rau yus hnav xwb ces yus lam thaiv thawj zaug li no, thaiv mus seb lwm hnub yog muaj dua no ces yus kom yus ib nyuag paub thaiv me ntsis os. Nej cov leej twg ho txawj txawj thaiv, thaiv li cas li zoo no ces nej kuj los sib qhia kom cov peb tsis tau txawj thaiv no ces kuj ho txawj thaiv me ntsis thiab na yom. Ces yus lam thaiv thaiv rau yus hnav thaiv tau zoo li cas los ua li ntawd. Ces kuj thaiv thaiv tau li no thiab tab sis mas yog li tsis tshua zoo zoo nkauj mas cas, tab sis yus thaiv rau yus hnav xwb ces zoo no los yus xav tias yog yus xeem mus no.